Assalamu alaikum. Fottí uggwá Ruáingga bái ekká gorí mor fúañti táko. E hóbor gán saiyóre añáttu kúbi ocánti laiggé, ziyán aññí ekká onoráre share gorí, tarfore añáttu ekká halka lagibo. E lidar Preme Naingaye elan goijjé dé añáttu Arkanoré kobza goijjé giyói, añáttu Arkan loiyé giyói. Kúb kúci goríyoré elan goijjé yá. Hotá buzí faijjó niya? Kintu tuáñttu zodi aññí ehón fusár loi Arkan yían ki ítar né, tuñí hoibá dé noó. Zodi añáttu fusár loi dóile aññí hoiyúm dé Arkan yían ítar noó. Kintu tele féille. Eén hoiyóre bála cenelottu hóbor tuille diya, yían fake news noó. Hotá buzí faijjó niya? Tóile ehón añárar ikká aiyí. Añára aijja decóttu neillí dé prai 10 bosór soler. Kessú 10 bosór, kessú 9 bosór. Tóile endilla dóile íte untú elan gorédde añára dec nofélaiyí, añáráttu Arkan loiyé giyói. Añára kiyólla tole zargói dé hoói faro né? Kessú ek hotá hoói. Ek nombor, aññí nize dhoóñr, añár uore kiyé nái. Keénde? Aññí nize dhoóñr, añár uore kiyé nái. Yían zetodin añára félai di nofári, honódin dec nofaiyúm. Uggwá báiye bála gorí ham gorér né ki? Íte ki ham gorédde? Ítaré loi cómbob noó ín. Hoódde íbaye nozar kintu. Hoódde íbaye ham yían goittó nozar. Gorédde ítare tecerar. Hotá buzí faijjó niya? Endilla gorát táikki dé óile Arkanot añára zai nofaijjúm. Ehón tuáñttu sual aibó dé, tuñí ki goródde toi? Bidiyó banaiyóre añáráre zanai dódde eri. Incáalla, ham muúmikká giyói dé, guzori giyói dé zobanar mazé yó goijjí koumolla. Ehóno gorír. Muúmikká goríyum, incáalla. Tuáñttu zodiyóre zaráttu dilor mazé eilla sual aibó, eskrinor mazé añár lombor diyum. Dairek kontek goríba. Añára aiccí niya, tuñí ki goródde? Kintu good lidar ówa foribó, uggwá sóiyi lidar ówa foribó. Zibáye niki ham gorédde yían aññí nize yó dekíyum, koume yó dekíbo. Tohón fissá notákiyum, nizor decólla foran dibolla hámaká zaiyum incáalla. Tohón tuáñr sual óiyan, añára yó lidar gom noó dé tolla zai nofaidde, sóiyi lidar tuwai nofaidde. Añár sual óiyan, dec yían bái zaitó né? Añára ki sóiyi lidar nofaiyúm dé né? Añárár kualor mazé ki Allaye sóiyi lidar noraké dé né? Allar hañsé bicí bicí dua goró Ruáingga zati. Añára dec sára noó, añáráttu dec accíl. Dec yían añára faiyúm ekdin. Kiyamotor ekdin age óile dec yían loiyúm, acá yían hárai noféillum. Hotá buzí faijjó né? Kintu Allar hañsé dua goró dé, añárar uggwá Alla sóiyi lidar añárar koumor bútore toiyar gorí do. Zibáye cárto sára siríf Arkanolla buli hoiyóre fura Ruáingga zatiré ek goríyoré ham gorí faribó. Allar hañsé yían aññí cób cómoi dua gorí. Kintu e hotágan zindigit noforáiyo, Arkan hoódde dec yían zuddó gorá sára, mara sára, rokto diya sára dec yían zindigit loddó nofaibó, honódin nofaibó. Endilla honómikká faiyé diyó nái. Tuñí ehón hoibáre tuñí politiks goródde ítararé bekar hoitó sódde né? Noó. Politiks goríyé laibó, zuddó goríyé laibó. Zuddór fóuso laibó, politiks laibó, elómdar manúico laibó, beelómdar manúico laibó. Zar zagat te thík asé, honikiyá niroc noó. Ehón politiks goríyaré keéngorí hóraf hoibá? Politiks goríyaré yó bála gorédde ítara bála goré, zará nizolla goré tará Allaré juab dibó. Ítararé ar kessú hoitó nosai. Hotá buzí faijjó né? Fottí uggwá Ruáinggaye dua goríba dé, ó Alla, añárar kualottú Arkan duré nonizais goi. Dilot mazé fottí ekzone acá rakíba dé, ekdin né ekdin kiyamotor agor din óile Arkan yíanor mazé añárar addada baddada guzoriyoré ki óigiyoi, cóhid óigiyoi. Añárar nati futi zará asé tará hámaká dec yíanot zai bocobac gorí faribó, incáalla. Eddúr acá loiyóre tákiba, beca beci Arkanolla dua goríba. Zará Arkanolla sóiyi ham gorér, tarálla dilottú dua goríba fottek nomásor mazé. Añár hotá óilde eddúr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.